Yakung tamo wng tongkha khep khep. O borok. Tamo khep khep wng tongkha dara. Andara. Andara, ruwa, ruwa, ruwa. Oma, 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 oma. Oma, oma, yo, yo, oma, yo, oma, yo. Oma, yo, ruwa. Ruwa bang sore eksa phano tong mangla kha ang. Oi dara. Tamo khau. Tongni no. Thangkha ang. Thaya kha tong tabu. Oma, yo, ruwa bang mani. Ba, mwnaini yapung kubur nugwi le ang tamo wng thangla ani bwkhao. Herang kongma hai se wng thangsi bwle. Mwnaino ang hamjak se thangsio. Bono ang manna nangnai jesa khe phano. Ba, yapung phurmansi. Ani yakung rok rwai suka, lebreng suka. Yak rok kisa romna ba. Aswk hacham kisa kama bai da, nwng ba lengjak. Tango lengya tongnai ba, huk rok hai khe tengro kha da ba. Huk ang jesa khe phano ma khlaio. Obo ani nana daburani mukumu ang jesa khe phano narwkna nango. Nini nana dadu songni mukumu narwk thani nano bwthai se khibani bele. Huk khaima le tamni thwinaisa. Chini nanu daburani boni dabura song huk khaiwi, chawi, ayu kolok khe banchi thangbaikha. Agini borok rok hai chwng borok kalak wngmanani, tabuk borok rok le onek no norom. Hukbar khaiya hwnkhe khundru pui dorom pai mamini mai hai rok boro mannai hino. Akon hinchidi tho. Tho, tho. Ani gairingo phaidi dida, ani gairingo phaidi. Bai, ta wana de, nini bo salsa jora phaiano. Tho, sabo hamjaknai tong ano tai, hukbar khaijaknai bwrwi rokno. Bai, nini bagwi bo kaisa kaisa mwtai rok swi tini khwna. O hayungo borok wngwi achai phaiwi de jora swi rohorya tong. Tho, ani bagwi mwtai rok jora rohorliya na, atwi kheno saichung sak kaisa thanani, amtwi kheno swi rohorkha na ano. Chwla rok tin char jon kok sungbaina phaikha, jotono kok kiphilwi thangbaio. Bai, nini bo jora rok phainai, ta wana de aswk, kisa kha kolok khe naisik tongdi ta. Ih, otwi no wngkha na. Ani mango khoroksa Rajkumar naithok, daily no phaio, ang bonono naisingwi tongo. O bai, nwng tamo kobor da wngkha? Imangni kokno bo mukthango uansuk tongo. Ho, ang tei kemno aswkno kwrwi kha, ang o imangni chwlano naising tongsinai. Huk khaiya wai mairum paijakha hwnkhe, obo teibo hamkhamung, aswk kosto khaina nangya khamung. Chwng huk khaikha hwnkhe chini sorirni bagwi onek kaham se. Chwng bazarni manwi khwnwi paichana thangkha hwnkhe oro medicine gwnang, chemical gwnang, chini sorirni bagwi onek khoti wngo. Chwng hukni manwi khwnwi chakha hwnkhe chwng ayu kolok khe chawi tong thangmano. Ayu koro sobore tongnai sobore tongya, abo joto mwtai rok thani mangsi. Akon lengkha hwnkhe ba gairingo achuklai, nobar sip sip khe mai chalai sino. Akon hinsi tho chalai rwno. Tho. Hugo mai mui rok chakha hwnkhe belai no thogo. Muya rok bai mai chakha hwnkhe. Thogo no. Khana kai chwng muya chakhwi charainani wak bokhorok riwi nwng tamo hin? Hwnkhe ba kaham kok no bwle. Hwnkhe nwng khana hugo sikang phaisidi, ang bazar rogo naisingwi wak bokhorok twi phaiano. Mai chwng khana hwnkhe teibo thik khe chasinai. Akon doi chadi, sar bo thangna naikha, tei kisa huk tanglaiwi thanglai siwano. Akon. Ba, tei tamsa satung tung. Tamo risa hugo thanani? Hugo thangya bol thina har phaigana. Ang khe nono hugo se thangwi tongna hin tongo. Ang bo thangkha wngya diba? Doko kwrwi wngo nwng khana jodi no hugo thana hinkhe ang bo thana nwng bai baksa muya rok phai tubunani. O, hinkhe khana thanglaiya no. Khana logi mankha khe belai chama kok se ang bo. Aw, ani bo chama kok no. Hingke risa khana koita rogo thanglainai ba? O, hingke khana 9ta rok thanglainai ta dara. Hugo mai chalaiano, hingke nwng mangso kisa twi di dara, ang nono wansukgo do khai chariwano. Do, do, twinai. 500 gram mangso twi kheno wngano bwle. I, i, wngo dara. Do, akon khai. Hingke thangrana do. I. I, i, do. Risa bwrwi le mar kheno naithogo. Bono ani swnamnai no swnamnai. Bai Risa, tamo ang sung mokha hwnwi nung hwnkha hwnkhe, hugo phaikha hwnkhe khe no mokjakma mang sob somoi no, ayang o nini mogodam rok bo mwkhra chai sibikha bwle. Chai sibi si to mwkhra no sadi, ang kwpal bo phai cha phaidi hinwi. Je wngmani wngkha, o kok rok no wanaui kunu lab kwrwi, tabuk swkangni bagwi se wansuk di. Ta wanaya tongna hano, amo se khe lachimai sijak khai kalangjagwi, kwrwi hinwi bo da amsa borok rok no sak nangya khe kok sana nangkha na. Ari nwng nira sira khe thangmano bwle chajakya hwnkhe. Aw bai, abo hinma to chaya no kwlaio. Bai Risa, nwng bo bwrwi naithok no bwle. Kuchung tiya, bwrwi naithokni kok ya bwle, oro rangni se kok phaio. Chwng hai hukbar khai chanai bwrwirokno rang kwrwi khe sab dam rinai tong ba. Aw bai Risa, nini kok bo thik bo thik no. Chwng hai hukbar khai chanai bwrwirokno town ni chwlarok re bahai khe kaijaknai ba, borok chwngno putul hai khe simi se thwngo. O, tongra de mwnai kosom te, nono ang kok thaisa sana tongo. Tamo kok sana ba dara? Mwnai kosom te, kok hinkhe hai se. Norok to Risa bai huk gana gana. Risano kisa sai rina ba. Ang Risano mar kheno hamjago. Nono kisa aswk jora chubakha hinkhe belai no ani khapang tongthoknai. Dara, norok Risa songbai jaiti se, Risa nono ha hamjakno ba? Jaiti hinkhe le tamo kha ba? Bono bo jaiti, bono bo jaiti hinkhe. Ang khai tamo kaijakya da, bwrwi maya tongsinai. Ang saimano, bo ani yongni bwsajwk. Haiphano ang bono khaphuru. Do dara akon sai naiyan ta, norok bo pura jaiti se. Bogo gosino ba sai naiyan ta. Nwng ano jesa khe Risa bai thepai rina bagwi kaham khe sadi. Ang nini thani aswkno koimung tongo. Nwng saimaya hinkhe nwsairokno sadi. Boirok sono sadi ta, borok to Risa song bai, Risa bai kaham khe no kokrok salaio. Boirok sono sakha hinkhe borok ano thepai riwano kaham khe no kha khai ta. Do akon nini boirokno bo sawano, ang bo sawano. Akon thangna dara. Do akon khai. Kobor da ang bono hamjak tongnai, ani toini bwslarokno halok bo chaya, oi bui tamo tongnaisa. Tei abo da harok rok nai tong si, kaijak sidi ta, chwla bo kaham no, nwng bo chwla rok maya wng tong hwnkhe. Obo le wngwi manglak ta bachwi, nijini dara hai se ma tongjago ang. Hai phano ang bono sai naikhe, bo go gosino go gosiya hinwi, nwng gosi gosiya hwnkhe ta tei tamo khaisinai ba ang bo. Bachwi, bo bole ang gosi manglak, ani nijini dara hai. Bole bahai khe atwkhe wansukgwi saimankha nijini mwnai rokno hamjago hinwi. Obo ang saimanya, nwngno marai swngnaidi. Kopal hamya hima ba, kisani kok ya. Sikla jibono omtwi khe thangsinai ang. Uff, wngkha. Leng sukha tabule. Uff, ma lele sinai. Phungni simi phaimani. Tamo mwnai Risa, nogo da thanai naikha? Ni dara norok khe tabuk thangya na ba? Iko chwngbo tabuk thanai hinwi tong ta. Dara norokni kopal belai kaham. Norok hai wngma kha hwnkhe ba ani bo kopal belai no hamkha no. Uh, mwnai, kopal le tamo hamjaknani hukbar khai chanai rok ba. Dara, hukbar khai chai phano norok hai kubui hamjakma mankha hwnkhe ang bo ani bwkha bo belai tongthok kha mo. Ta uanadi mwnai, nini kok kiphil thangmani obo nono mwtairok amjogwi si naikhwna. Nwngbo nini kubui hamjakmung salsa mannai. Dara, imango simi no omo, mwkthango hwnkhe mungsa bo ya, dara. Do thangna hwnkhe dara ang. Do, do, akon. Chini Risa bo kaijakna muchungjao, nukhung khana rok muchungjao. Chala se hamjaknai kwrwi bono masa phano. Da nobo bahai khe uansuk mankha ano hamjago hwnwi. Chwng o kaisa bokhok yani phano, tei phano o kaisa haino bwle, da nwng lachiliya da? Tamno lachinani, tamno kirinani? Halokno nai tongkha hwnkhe, ang nono so hamjakmani bahai khe sai mannai hino. Risa, ang nono hamjagwi thangkha. Ang tei halok rok naina thangya. Dara nwng thwi thang bwchakha. O dunia o ni bahano simi nwng bwrwi nukjak se, o dunia tei nukjakliya da bwrwi? Norokni bagwino kok sungna phaimani ano kok kiphilwi kiphilwi kelangjak thango. Norokno lama kasui biyang biyang sana borokno. Nini bagwi ang kebono lama kasui hamya kok sama kwrwi. Ang somai tangwino sao. Nwng ani apon bahanok ya ble, nwng ani yongni bwsajwk se. Nwng kaijagwi mano, kuno problem kwrwi ble, ang nono kha phuru thangkha. Nwng gosi sidi, gosi di please. Dara nwng kisa phano lachiya da, bo bukhuba amtwi khe saraka, osot. Imang phano ta nuk di ano manano hwnwi. Ni mwkhang phano tai ta phunuk di ano, nwng ani mwkhang tei nukna nanglak. Lachiya. Ba, aisina aswk bosorni yagulo hamjakmani bo nijini yongni bwsajwk rokno si. Hei! Bwkharok bo tamo ulta pulta borok rokno hamjakna nangkha hino. Hei! Nwng le ano bagano hok rinani hukrok khaina hinwi si tubu. Hukrok khaiya oi. Samungrok khaiya hwnkhe nogo pok pok aswk tong hwnkhe boroni chamung nungmung rang puisa rok phainai ba. Nwng tamo hinwi atwi kokrok sai tongkha hino? Nwng ano bagano hok riya oi, hukrok khlai riya oi, ano nogo chuwak songri sidi, obono ani bagwi kaham wngnai. Nwng bahai rok khe hamjaknai no, buini bihik bwsano chuwak arak khaniwi, walai sulai khairiwi, sikangna rok hwnkhe nwng omtwi rok khe hamjaknai, ang atwi rok hamjakya. Aswk duniya o chuwak arak nungwi kakmaya rok kha ang mang swkago. Atwi kok ya bwle, bobo tini phalo, nwngbo tini phalo hwnkhe o samungno khe bo atkinai kwrwi bwle, hwnkhe bo bari sinai bwle. Nwng ano bagano hok riwi mangno buisu swnam sidi. Kebo kaham samung khlaiya gwnang chai manya, hamya kam khaikhe se gwnang chai mano. Tom bujiya wng hwno, nono jesuk sabo nwng tei bujiliya. Tam kok sawari tongle bolong rogo. Ari nini basui arak chuwak phalna mang hino, bui arak chuwak phalnai rokno dam dai riba, bo kitsa phano bujiya. O kok twi dwna wari tonglai bolong rogo. Munai ta sasidi. Nini basui ekdom ani bokhorok tungri suka. Munai, bagan do hukrok khainani ang bo kosto wng suka. Aboni bagwi se nini dara no chuwak rok phana hinwi sao bwle. Dara, baji kok sama bo thik no bwle. Nok ro chuwak phalwi tongkha hwnkhe hatro phalya hwnkhe nwngo. Wngkha munai, nini kok rokno bad de sidi bo chuwak ya jesa phano phal tong sito. Ta song nokno hamjakgo hin samani bahai wngkha munai. Kobor dam bono hamjak tongnani. O dui tin jon kok sungna phaima se kok kiphilwi kwlang thangwi. Belai no tension wngwi tongo kha phurma chwla rok kok kiphilwi kwlang thangwi. Pura tension mang se wng tong sio dara ang norok hai hinkhe se kwpal hamkha mani bo. Munai, nwng boro da songno norok borok bo thangthani yaphung khukchai phunuk thani borok aphuru nono kha phur thangkha pho akhai no ano hamjakgo hwnwi sai khana rio ta. O, bo twi da. Yakung yaphung kisa nungma bai se bo kobor chai thangkha. Tai tamo tamo nukha hwnkhe bo leng se thang bwla batpar. Tha, thalai siwano sanja bo wngkha. Do, akon basi thangkha nang bo.